Himi hi ka nu a si, himi hi ka pa a si. A hlanah ka pa hi a liangtha ihsin, a liangtha le a kheltha hi a na ih zun thawh, ek thawh hman khi a feh thei lo. Ka nu a pawk, cun daileng to ding tla kha a to thei lo. Khatin a na, a tha na. Cumi tikah an rualpi pakhat in, "E, si tuah ve hnik aw, kei tla ka dam ho khaw," cule a ti ih a rualpi midang khal kha a dammi ummi kha a sim. Cumi a si tuah dan cu, tomato maw, khayanchinti pum khat le a te a si le pum hnih, cule arti pum khat, cumi cu nan rawi ding ih nan rial dip ding ih a rialnak nan nei lo a si le cu khayanchinti kha a ti nan sawr men ding. Khatin nan tuah ding ih a thawtnak ah cini malte nan rawi ding ih cumi zingzan in a in ṭheu. Ka nu in zingzan in a tuahsak ih a pe ṭheu ih kar khat hrawng a in in tampi a zia zo a ti. A in ngaingai cu thla khat sung a in ih khatin a dam a reh ṭheh si cu. Himi ka tuahnak san hi anmah rori ka yeihnak san hi ziangahtile mani ih video ka tuahmi ah kha a zum lo an tampi, a source tla um lo, thuphan sim mi bum ti kha si. Cumi tla ka pa ih tindan siavuan pakhat ih tindan pekmi a rualpi pawl thawn an feh ih cumi tindan a kainak ih an simmi a si. A zum lotu pawl kha himi hi nan ngaisal thei. Curuangah tu tla hitin anmah zuk lo in ka tuah men sehla nan zum lo, a zum lotu an um lala pang ding ka ti ruangah tati thawn ka tuahmi si ih anmah cu video zuk ding kha an duh lo tuk nain tati ka ṭul ka ti ih curuangah ka zukmi a si. Khavek ih thana nan neih, nan buai a si le rak tuah ve uh. Ka lungawi.